¿Qué problema ese tan grande de roncar? A veces uno no le pone cuidado, a veces uno realmente lo ignora y la verdad es que sí es delicado. Primero por, bueno, temas de salud, cardiovascular y todo este tema, pero hay algo que me parece a mí todavía más importante y es el tema de las relaciones personales, ¿sí? Concretamente las relaciones de pareja. A veces uno no le pone cuidado al asunto, pero es verdad cuando dicen que los ronquidos pueden llevar a rupturas en las relaciones. Preocupante, yo te lo digo por experiencia propia porque ronco, yo ronco. En este momento yo ronco. Y yo encontré una solución a ese detalle. Me di a la tarea de buscar y es esto que tengo en las manos. ¿Sí? Compré este dispositivo, este aparatico, hace un tiempo lo vengo usando y me di cuenta que sí, efectivamente funciona. Entonces te quiero contar mi experiencia, te quiero mostrar cómo se utiliza, los pros y los contras basado en mi experiencia, ¿vale? Y te garantizo que te va a servir bastante. El caso fue que, bueno, yo compré este aparatico, este dispositivo es un aparatico como en silicona, tú lo ves acá, son dos aparaticos en silicona, ¿sí? Ellos tienen acá como como unos dientecitos acá, ¿sí lo ves? Y acá tiene los encajes para esos dientecitos. Entonces esto se une de esta manera, se colocan acá, a ver, aquí. Quiero que observes bien acá, ¿sí? Si ves que tiene estos huequitos acá y acá tiene los dientecitos, acá míralos, ¿sí? Acá, para encajarlos, ¿vale? Bueno, te los voy a mostrar acá rápidamente con esta cámara para que los veas un poquito mejor. Acá, ¿sí? Acá, ¿vale? Si te preguntas qué es esto, bueno, es de un canal llamado Eleva tu Espíritu. Aquí te muestro el logotipo por si te interesa, ¿vale? Eleva tu Espíritu. Tú lo puedes buscar y para que resuelvas tus dudas, ¿vale? Bueno, el caso es que este es el aparatico, el dispositivo. Y, y entonces, bueno, tú le pegas estos cositos acá. Los pegas aquí, lo unes. A ver, lo unes acá, aquí, ¿sí? Ahí tú lo unes como con un poquito de presión, ¿vale? Bueno, el caso es que tú te pones este aparatico acá. Mm. ¿Mm? Entonces, ¿qué es lo que pasa? El aparato efectivamente funciona, pero si tú te pones esto a la hora, por supuesto, a la hora de dormir, si tú te los pones ambos así, ¿qué pasa? Que estos cositos te van a incomodar poniéndolos juntos, ¿sí? Si los pones juntos te va a incomodar y te va a generar un dolor acá. Te lo digo porque los utilicé, ¿sí? Así. Entonces, ¿cuál es la idea? La idea es que estos cositos te van a mantener la boca un poquito abierta, pero no solo eso, sino que te van a hacer la lengua hacia atrás. O sea, ellos te mantienen la boca abierta, ¿m? Pero al tiempo te envían la lengua un poquito hacia atrás. ¿Por qué? Cuando tú duermes, normalmente uno hace este movimiento. O sea, uno inclina la cabeza así, ¿sí? Y ahí la lengua obstruye, digamos, acá la parte como entre la garganta y la nariz, obstruye y es cuando se genera el ronquido. Yo, por ejemplo, voy a hacer en este momento el ejemplo contigo para que tú lo veas. Entonces, yo en este momento voy a soltar todo como si estuviera durmiendo. No voy a mover nada y voy a poner en la posición y te darás cuenta que yo comienzo a roncar porque se me obstruye eso. Entonces ponle mucho cuidado. Voy a hacer de cuenta, voy a soltar todo mi cuerpo y voy a mover la cabeza así y verás cómo automáticamente yo empiezo a roncar.
Te digo que yo no voy a fingir, o sea, es lo que a mí me pasa, ¿vale? Entonces ponle cuidado, yo acá tengo el micrófono, simplemente voy a hacerlo como si me durmiera, ¿vale? Entonces ponle cuidado. ¿Sí? Porque se me obstruye. Eso es lo que pasa. Evidentemente estando despierto, pues no porque uno modula y uno esto, pero cuando me duermo me pasa eso. Entonces, ¿qué pasa? Que yo me coloqué estos dos aparaticos, funcionan, pero al ponerlos ambos duele. Entonces yo hice la prueba solamente poniéndome uno. Eso sí, recuerda, cuando lo compres, tú lo vas a descontaminar. O sea, calientas agua en una olla, calientas agua, la pones a hervir y una vez que esté hirviendo, los introduces y los dejas ahí un tiempito para descontaminarlos. Pilas, no es que los metas y pongas a hervir el agua porque los vas a dañar, ¿vale? Hierves el agua y cuando esté en su punto más caliente, los pones ahí y listo, ¿vale? Entonces yo me di a la tarea de ponerme uno solo, ¿sí? Entonces me lo pongo cuando voy a dormir. ¿Mm? Si tú te das cuenta, ya con uno solo, ya yo puedo cerrar, se me cierran los labios, ¿sí? Pero de todos modos cumple su función de hacerme la lengua hacia atrás, un poquito. Voy a hacer el mismo ejercicio para que tú veas cómo deja uno de roncar. Hago también una aclaración. Dejar de roncar no es que no se escuche absolutamente nada. Tal vez se escucha un poquito, pero no es tan agresivo el ronquido. O sea, no es tan duro como para despertar a las personas que están contigo, ¿sí? Entonces, mira, voy a hacer el mismo ejercicio, pero con este aparatico puesto. Ponle cuidado. Te garantizo que no estoy fingiendo. No estoy fingiendo. Estoy haciendo la misma posición. Un producto excepcional. Solamente con este. Te lo digo. Si los pones los dos, te va a incomodar, te va a doler aquí, en fin. ¿Sí? Claro, al principio, te lo comento por mi experiencia, pues al principio por supuesto es un poquito molesto porque pues dormir con algo en la boca y todo este tema, pero tú te acostumbras y ya. Otra cosita a tener en cuenta es que este aparatico tú te lo pones, ¿sí? Tú te lo pones y al principio pues obviamente tú comienzas a salivar, pero no te preocupes, tú comienzas a salivar y mientras estás durmiendo te va a incomodar un poquito para pasar saliva. Entonces como que para pasar la saliva te toca como hacer un esfuerzo como... A veces te tocará de pronto sacarlo y volverlo a introducir. Al principio salivas, es normal. Pero una vez que que te coge el sueño, no hay problema. Puede que tú te despiertes en la noche, pero no hay lío, tú te lo acomodas, no pasa absolutamente nada, ¿vale? No hay ningún riesgo, funciona perfectamente. ¿Qué otro contra le podría haber a este? No, realmente es ese. El tema de la salivación, que al principio te duele un poquito aquí. Y tú lo puedes llevar, por supuesto, a todo lado. Te puedes poner este o te puedes poner este. Cualquiera. Entonces, no hay lío. Cualquiera de los dos. Pero los dos juntos no. Entonces, ¿qué pasa? La ventaja es que tú los guardas, los cierras, ¿sí? Los cierras, tal. Y en tu maleta, en un bolsillo, los llevas
para cuando vayas de paseo, cuando te vayas a quedar en un hotel, cuando vayas a quedarte con tu pareja, te mejora el sueño. A veces uno se despierta con sus propios ronquidos, no sé si a ti te ha pasado, pero uno se despierta con sus propios ronquidos. Este cosito evita todo eso, tú puedes dormir placenteramente, duermes mejor, por lo tanto tienes más oxígeno, descansas más. Es un producto que yo realmente te lo recomiendo absolutamente, totalmente recomendado, ¿vale? Ahora bien, en la descripción de este video te dejo el enlace de este producto. O en el primer comentario te dejo el enlace de este producto para que lo adquieras y ya sabes que funciona. Hay varios, ¿no? Que se meten aquí en la nariz, también lo probé, no me, por lo menos a mí no me funcionó. Hay uno que se ponen aquí como una venda por acá, nada, tampoco funciona. Este, este definitivamente te lo recomiendo y tú lo que tú viste es completamente legítimo, ¿vale? Entonces dale un vistazo al primer comentario o en la descripción de este video te dejo el enlace para que vayas al producto, lo compres, lo pruebes y me cuentas qué te parece, ¿vale? Espero que te sirva este tutorial, que te sirva este producto, porque de verdad ese problemita de roncar, la pareja, la salud, el sueño y todo ese tema hay que ponerle bastante cuidado y este es un gran invento. ¿Listo? Entonces ve a comprarlo ahora mismo. Aquí te dejo el enlace y nos vemos. Suscríbete, suscríbete ahora mismo. Toca la campanita ahora mismo y nos vemos en un próximo tutorial, en un próximo video. Te quiero mucho y hasta la próxima. Chao, chao.